Ada butiran kagum yang tak bisa kujelaskan dengan kata. Ketika bersama, luka mampu menjadi suka. Ketika bersama, kecewa mampu menjadi bahagia. Kau tak pernah tahu tentang rasa, karena yang kau tahu, kita hanya teman biasa. Mungkin tiada yang istimewa, hanya canda yang menyelimuti hari-hari kita. Canda yang menurutmu biasa, namun sangat luar biasa menjadi warna yang tak pernah pudar oleh rasa. Ada banyak hal yang perlu aku pelajari tentang rasa. Dan denganmu, aku menemukan definisi rasa yang sederhana. Yang tak perlu berulah dan banyak tingkah. Hanya perlu menjadi apa adanya, bukan ada apanya. Aku menjadi aku, bukan menjadi dia. Kamu menjadi kamu, bukan menjadi mereka. Dan kita sama-sama berada dalam deretan rasa yang setara. Hanya saja yang membedakannya, aku mengerti dan kamu mencoba tidak memahaminya. Namun, aku tidak pernah menyalahkanmu, karena memang tidak seharusnya rasa ini ada. Aku tahu mungkin ini rasa yang salah, tapi bagaimana mungkin bisa aku mengubur segalanya hanya dengan tak berjumpa? Bagaimana mungkin bisa aku membuang segalanya hanya dengan tak saling bertegur sapa? Mungkin ini mudah bagimu, namun tidak bagiku. Karena kau sedang sibuk dengan duniamu tanpa menghiraukan duniaku. Padahal ingin sekali rasanya mengajakmu mengerti tentang dunia yang aku miliki. Ingin rasanya membawa kemari untuk bersama merajut mimpi. Namun kukira itu hanya sebuah untaian isi hati yang sulit terrealisasi. Tentang rasa, aku bisa apa karena tak ada yang mampu mengisi hatimu dengan rasa jika bukan melalui kehendaknya. Aku bisa apa yang hanya mampu mengagumimu lewat jarak yang terpisah. Hanya saja aku percaya doa itu seperti tali. Doa mampu menjadi penyambung bagi sesuatu yang tak mampu tersambung lewat akal dan logika diri. Doa itu misteri, namun sangat kuat dalam tegangan naluri. Cukup yakin dan cukup resapi bahwa garis kehidupan tak pernah keliru dalam menafsirkan rasa ini. Doa yang akan mengantarkan pada hal-hal yang tak bisa disangka. Doa yang akan menjadi jalan keluar dalam setiap kesempitan. Rasa akan tumbuh lewat kehadiran dan menetap lewat keyakinan. Deretan rasa yang setara. Karya Rizky Amelia.